da i bawb ohonoch chi a chroeso cynnes i'r addoliad heddiw. Croeso i bawb, falle bod fi'n gweld rhai ohonoch chi am y tro cyntaf, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi ar ôl y flwyddyn ryfedd mae da ni gyd wedi bod yn rhan ohoni hi. A heddiw gyda'n gilydd, da ni'n mynd i addoli yr arglwydd, da ni'n mynd i ganu trwy'n mygyda gyda llaw. Da ni'n cael tynnu nhw ffwrdd, ond da ni'n cael canu. A da ni'n diolchu Helen am ddewis 3 emyn ar gyfer y gwasanaeth prynhawn yma. Ac hefyd mi fyddwn ni yn cymuno hefo'n gilydd. Os da chi wedi cofio dod y bara a diod, mi gewch chi wneud. Os da chi wedi anghofio, gawn ni wneud yn rhithiol hefo'n gilydd. Pidiwch a phoeni. A chroeso hefyd i bob un sydd wedi ymuno hefo ni ar y ffrwd byw y prynhawn yma ar Facebook. Dwi eisiau dangos llun i chi i gychwyn, os ydw i weld o, dyma fo. Rwan tad gyda i stori ar gychwyn gwasanaeth yn cyfeirio at y ffynon yma. A'r ffynon ydy ffynon eidda. A nes i wirionnu'n llwyr rhyw bythefnos yn ôl. Oherwydd fod cyfyrder i mi, Dwynwen, neu cyfyrdres, second cousin i fi, Dwynwen, wedi bod yn aros rhwng Penmachno a Blaena Ffestiniog. A dyma'n rhoi ar ei ffrwd Facebook lun o ffynon eidda. Ac o'n i wedi darllen y stori am y ffynon mewn llyfr, o'n i'n hyd yn oed yn gwybod go iawn os oedd yr lle'n bodoli. Ond rwan mae yna rhywun wedi mynd at lygad y ffynon. A di anfon llun. A'r stori oedd gen i ar ddechrau gwasanaeth oedd bod hwsmyn yn gyrru anifeiliad o Ben Llŷn draw i'r marchnadoedd ar y gororau yn yr Amwythig ac yn Birmingham yn y dyddiau cyn ceir a loria ac yn y blaen. Ac oedden nhw'n mynd dros y mynydd. Ac mwyn torri syched, oedden nhw'n stopio yn ffynon eidda rhwng Penmachno a Blaena Ffestiniog. Ac yn y fan honno, mi oedd yr hwsmyn yn cael torri syched ac oedd yr anifeiliad i gyd yn cael yfed cyn parhau hefo yr daith i'r marchnadoedd. Ym 1846, dyma rhywun yn ailadeiladu o amgylch y ffynon, a dyma da ni'n weld yn y fan yma. Adnewyddwyd 1846. Ac uwch ben mae yna plac bach sydd yn deud y geiriau If a bydd ddiolchgar. If a bydd ddiolchgar. A da ni heddiw eto mewn oedfa hefo'n gilydd. Da ni moliannu Duw. A mae Eseia yn gwahodd ni i ddod at y dŵr hwnnw sydd yn torri bob syched. Y dŵr mae Duw yn ei roi i ni yn yr arglwydd Iesu. A dyma'r geiriau gan Eseia, pennod 55. Newch chi ddarllen y geiriau hefo fi? Dewch i'r dyfroedd bob un yma'i syched arno. Dewch eich bod heb arian, prynwch a bwytewch, dewch prynwch win a llaeth, heb arian a heb dal. Pam gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llafurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau dan teithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf, clywch a byddwch fyw. Gwnaf a chwi gyfamod tragwyddol, fy ffyddlondeb sicr i Ddafydd. Eseia'n proffwydo am y cyfamod oedd Duw yn ei wneud hefo'i bobl, a'r cyfamod fyddai yn yr arglwydd Iesu Grist hefyd. Ac yn yr Iesu, mae'r dŵr sydd yn torri'n syched ni, y dŵr sydd yn rhad ac am ddim, y dŵr sydd yn disychedu ni ar daith ffydd ac ar daith bywyd. O Dwynwen wedi mynd i Benmachno oherwydd oedd yn hen daid ni, da ni'n gyfyrdryd, yn of yn Penmachno, a Jared Evans oedd enw y gof. Da ni am ganu emyn rwan ar ôl gweddio.
Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. A wna i sôn wrthych chi cyn i ni ganu am y cysylltiad rhwng Penmachno, Jared Evans, a David Jones, awdur y geiriau. Gawn ni cydweddion. Arglwydd, mae mor hyfryd cael dod at yn gilydd i dygeisio i dyfoliannu yn enw yr arglwydd Iesu Grist. I ddod at y dŵr bywiol hwnnw sydd yn torri pob syched yn Heneidia, syched yn Calona, y syched hwnnw da ni'n brofi ar daith bywyd. Nid i'n helpu ni yn y gwasanaeth hwn, i yfed drachtia helaeth o'r dŵr bywiol yma yng nghwmni yn gilydd, drwy dair a than arweiniad yr ysbryd glân. Fel yn bod ni'n mynd oddi yma yn syched ni wedi i dorri. I wynebu'r wythnos newydd ma sydd yn ymagor o'n blaena ni, yr heria, y llawenydd, y problemau byddwn ni'n ei gweld, gan wybod y fod ti yn darparu y dŵr ar gyfer y daith. Cynorthwya ni yn awr i daroli di yn egniol ac yn ddiffiant, ac i roi y clod, y mawl, y parch a'r bri yn llwyr ac yn gyfan gwbl i ti. Yn enw Iesu Grist. Amen. Mae geiriau yr emyn cyntaf wedi cael ei ysgrifennu gan David Jones, Treborth y Mangor. Ardal rhwng 2 bont ar y fennau ydy Treborth, Bront Telford a Bont Tiwb neu Bont Britannia. A mi oedd yna blasty Treborth yno. Ac oedd David Jones yn byw yno am gyfnod ac yn aelod yng Nghapal y Graig ym Mhenrhos Garnedd. Oedd mewn lleoliad arall ar y pryd. A mi oedd David Jones yn un o gyndeidia Jared Evans y gof o Penmachno ac yn un o'n nghindeidia fi ar ochr mam. Ac oedd mam yn brolio bob amser y cysylltiad hefo teulu tan y castell Dolwydd Elan, oherwydd brawd David Jones, Treborth, oedd John Jones Talsarn, oedd yn bregethwr mawr ganol y 14th ganrif. A mae'n deitha ni yn seiliedig ar Iago, penod 4, nesewch at Dduw ac fe nesau ef atoch chwi. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, y nesaf yw fe o bawb a tenaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Gawn ni ganu trwy'n mygyda.
Gai wahodd Gwilym Jeffs draw i wneud y darlleniad ar weddi. Dwi'n hoff o'r ddwy frawddeg ola. Un dafn o'i fôr sy'n fôr i mi. Un dafn o gariad a môr Duw. Mae hwnnw, y diferyn bach, yn fôr mawr, yn gefnfor i ni, ac yn adlewyrchu anferthedd Duw. Ond y meic yma, mate, ti gyd i dynnu'r mwgwd. Dyna fo. Pnawn da, dwi'n darllen o Hebreaid, penod 12, adnodau 1 i 12. Oes, mae tyrfa enfawr o'n cwmpas ni, yn deud mae trystio Duw ydy'r ffordd orau i fyw. Felly, gadewch i ni gael gwared a popeth sy'n ein dal ni nôl, yn arbennig y pechod sy'n denu'n sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o ddal ati, a rhedeg y ras sydd o'n blaen ni i'w diwedd. Rhaid i ni hwylio'n sylw ar Iesu, fod i'r pencampwr a'r hyfforddwr sy'n perffeithio ein ffydd ni. Mwyn profi'r llawenydd oedd o'i flaen, dyma fo'n dal ei dir ar y groes gan wrthod ystyried y cwilydd o wneud hynny. A bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar yr ochr dde i orsedd Duw yn y nefoedd. Meddyliwch sut wnaeth o ddiodde'r holl wrthwynebiad gan bechaduriad. Newch chi wedyn ddim colli plwc a digaloni. Wedi'r twbl, dych chi ddim eto wedi gorfod colli gwaed wrth wneud safiad yn erbyn pechod. Ydych chi wedi anghofio anogaeth Duw i chi fel ei blant, fy mhlentyn paid diastyru disgybleth yr arglwydd, na thorri dy galon pan fydd yn dy gywir ydy. Achos mae'r arglwydd yn disgyblu'r rhai mae'n ei caru, ac yn cosbi pob un o'i blant. Cymerwch y dioddef fel disgybleth. Mae Duw yn eich trin chi fel ei blant. Pwy glywed am blentyn sydd ddim yn cael ei ddisgyblu gan ei rieni? Os ydych chi ddim yn cael eich disgyblu, allwch chi ddim bod yn blant go iawn iddo. Mae pob plentyn wedi cael ei ddisgyblu rhywbryd. Pan oedd ein rhieni neu'n disgyblu ni, roeddwn ni'n ei parchu nhw. Felly o'n i ddylen ni rando fwy fyth ar ein tad ysbrydol i ni gael byw. Roedd ein rhieni neu'n disgyblu ni dros dro fel roedden nhw'n gweld ore, ond mae disgybleth Duw yn siŵr o wneud lles ni bob amser i gwneud ni'n debycach iddo fo'i hun. Dydy disgybleth byth yn bleserus ar y pryd, mae'n boenus, ond yn nes ymlaen, dyn ni'n gweld ei fod yn beth da, a mae rhai sydd wedi dysgu drwyddo yn dod yn bobl sy'n gwneud beth sy'n iawn ac yn profi heddwch dwfn. Felly, peidiwch gollwng gafal, safwch ar eich traed yn gadarn. A gadewch i ni weddio Ie, Dduw Dad, dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod am at ein gilydd i dy addoli di prawn yma. Dduw, dyn ni'n diolch bod ti yn Dduw sy'n dad, sy'n gweld ni fel plant. Dduw, dy fod ti'n caru ni fel mae tad yn caru plentyn a Dduw, dyn ni'n methu cweit deall hynny na amgyffred hynny, ond Dduw, dyn ni'n diolch i ti ac yn llawenhau yn y ffaith bod ni'n rhan o dy deulu di. Dy fod ti gyda'i gofal tad dros ni. A Dduw, dyn ni'n gofyn, neu di agor ein llyced ni i'r holl fendithion dyn ni'n gweld o'n cwmpas ni. Dduw, rhoi ni calonau diolchgar. Dduw, dyn ni'n diolch i ti am y greadigaeth mor hardd. Ni'n diolch i ti am y bloder maes a yr holl bethau dyn ni'n gweld o'n cwmpas ni, bod ti wedi creu a bod ti yn cynnal drwy dy law. Dduw, dyn ni'n diolch am iechyd, am ffrindiau, am teulu. Ni'n diolch am yr holl roddion a bendithion ti'n arllwys arno ni bob un dydd. A Dduw, ni'n gofyn paid a neu ni'n bobl sy'n just yn disgwyl y pethau yma, ond Dduw, na ni'n bobl gyda calonau sydd yn diolch i ti a sydd yn llawenhau am y rhoddion a'r bendithion ti'n rhoi i ni. A Dduw, dyn ni'n cyfaddef yma
y pnawn yma bod ni wedi troi ffwrdd ohono ti yn y pethau dyn ni'n meddwl a dweud a gwneud. Ddew bod ni'n crwytro oddi wrth y ti, bod ni'n mynd yn groes i'r hyn ti'n galw ni i fod. A ddew ni'n gofyn i ti fadda ni. Ddew wneud i helpu ni i fod yn debycach i ti. Wneud i dynnu ni nôl i fod yn ddilynwyr o ti, i efelychu ti, i fod yn dy bobl di. Ddew, dyn ni yn gweddio dros ein cymdeithas, ein cymunedau. Dyn ni'n gweddio dros ein glad. Dyn ni'n meddwl am y byd yn ehangach hefyd. A ddew, dyn ni'n gofyn deled y deyrnas. Ddew, ni'n gofyn wneud i fod ar waith ble mae rhyfel, wneud i ddod â heddwch, ble mae trais, wneud i ddod â heddwch fan yna. Ddew, lle nad oes cariad, ddew gad i dy gariad di lifo, lle mae yna tywyllwch tyd y oleuni di. Ddew, dyn ni'n gofyn i ti fod ar waith yn ein byd ni mewn ffordd rymus, ac ni'n gofyn i ti agor ein llyged ni a'n calonau ni dy weld di ar waith hefyd. Ddew, dyn ni'n cyflwyno rhai sydd methu bod yma prawn yma. Dyn ni'n meddwl am rheini sydd yn ysbyty neu sy'n sal neu ddew sy'n dioddau mewn unrhyw ffordd. Dyn ni'n cyflwyno nhw ger dy fron di yn gwybod mae dy ofal di yw'r ofal gorau. Ddew, ti'n gwybod yr pobl dyn ni'n poeni amdano nhw, a ti'n gwybod yr holl sefyllfaoedd bod sy'n pwysau ar ein clonau ni, a dyn ni'n dod yn nhw ger dy fron di rwan. Ddew, ni'n gofyn wrth ni glywed dy air di, neu di tanian calonau ni dros dy fenyl. Helpu ni i weld ti yn gliriach. Ddew, dyn ni ddim jyst yn dilyn rhyw syniadaeth, ond dyn ni'n dilyn person. So ddew, ni'n gofyn, helpu ni i weld ti, helpu ni i ddilyn ti, mwyn dy enw. Amen. Diolch i Gwilym am y darllen a'r gweddio. Ac oedd o'n hyfryd bod Nel yn dod i'r tu blaen wrth iddo fo sôn am ddisgyblaeth tad yn dweud yn y fan yna. Mae pethau'n rhagluniaethol yn digwydd weithiau fel hyn yn does. Hyfryd cael eu cwmni nhw. Un neu ddau o bethau dwi eisiau cyflwyno i chi cyn i mi symud ymlaen at y bregeth. Mae'n hyfryd cael cwmni Gwilym ac Alex Tudur heddiw. Pythefnos yn ôl,
mi oedd Gwilym yn weinidog dan hyfforddiant yn Bethel ac yn Seion Baker Street Aberystwyth, ac oedden nhw'n cynnal pleidlais i weld os oedden nhw'n mynd i'w gadw fe i beidio. Fe benderfynwyd yn un frydol gan y ddwy eglwys, a byddai nhw'n hoffi rhoi gwahoddiad a galwad llawn amser i Gwilym. Ac felly fel eglwys sydd wedi ei fagu fo, da ni yn llawenhau ac yn diolch i'r arglwydd am y gwaith yn ei fywyd o, ac yn gweddio ac yn dymuno bendith Duw ar Gwilym ac Alex yn ei gweinidogaeth yn Aberystwyth. Ail beth ydy brawddeg o newyddion teuluol oherwydd bod Lowri di dyweddio yn ystod yr wythnos dwytha. Hefo'i chariad Will Jeffs, a does na mwy na fanylion na hynny, felly pidiwch yn gofyn ddim byd iddi hi. Ond da ni yn llawenhau i bod nhw wedi dyweddio ac yn dymuno bendith ar y ddau ohonyn nhw i'r dyfodol. O'n i wedi sôn hefyd yn y llusern fach bod fi yn codi argymhelliad gan y diaconiaid i chi fel cynulleidfa, oherwydd bod angen i ni wybod yn patrwm fel eglwys o fis Medi ymlaen, a bod ni'n gallu isio gosod hynny nawr, fel yn bod ni'n gallu gwneud trefniadau yn y safleoedd da ni wedi bod yn ei defnyddio. Mae'r diaconiaid wedi trafod hyn, a dim ond argymhellion mae'r diaconiaid yn gallu wneud mewn eglwys gynulleidfaol, felly dyma awgrym y diaconiaid. Y byddwn ni o fis Medi ymlaen o Sul cynta yn cynnal 2 oedfa bob Sul, un yng nghanolfan yr eglwys newydd yn y bore, ac yna yr ail un yma yng Nghapel y Methodistiaid am 3. Ac yna mi fydd Angor yn cyfarfod bob pythefnos yn Grangetown yn Caffi Lyfgyn yn y fan honno. Da ni yn deud 3 nawr, ond da chi'n gwybod, mae o'n rhywbeth da ni angen i drafod fel cynulleidfa. Ond mwyn i ni allu symud ymlaen, bod ni'n gofyn eich caniatad chi i wneud hynny. Ac ynghlwm wrth hyn, da ni ddim wedi bod yn eglwys y ddinas ers mis Mawrth llynedd. A'r awgrym ydy na fyddwn ni'n cynnal cyfarfodydd yn eglwys y ddinas. Felly, dwi eisiau gofyn eich caniatad chi fel aelodau, os da chi yn hapus hefo yr argymhellion ar hyn o bryd, allwn ni drafod yr amser ac yn y blaen nes ymlaen. Ond os gawn i'ch caniatad chi, mi allwn ni symud ymlaen wedyn i osod popeth yn ei le, i ailgychwyn yn egnïol y mis Medi. Dwi'n edrych ar fy ysgrifennydd, dwi wedi cyflwyno'r hyn sydd angen yn dod Malcolm heddiw yma. Felly gai ofyn i chi, byddai'n gofyn, ydych chi'n cytuno, ydych chi o blaid, os ydych chi'n erbyn, neu bod chi'n atal eich pleidlais. Neith pawb sydd o blaid ddangos hynny os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Pawb sydd yn erbyn, allwn ni drafod nes ymlaen yn y flwyddyn os bydd angen. Pawb sydd yn ymatal. Mae yna un yn ymatal yn fama. Felly, ym mis Medi, beth bynnag, mi fyddwn ni yn dilyn y patrwm hwnnw. Does na ddim byd fel y gwyddon ni'n ddeddf y Mediaid a'r Persiaid y dyddiau yma, ond mae o'n helpu ni i symud ymlaen. Diolch yn fawr i chi am hynny. Reit. O'n i'n eisiau rhannu rhywbeth efo chi. O'n i'n paratoi ar gyfer y Sul heddiw, a hwn ydy'r Sul ola fyddai ar yngwyliau yn ystod mis Awst. Ac i bawb ohona ni, mae wedi bod yn flwyddyn heriol, wedi bod yn flwyddyn ryfedd, wedi bod yn flwyddyn anodd i rei teuluodd yn arbennig. Mae'r Olympics wedi dechrau yr wythnos dwytha, o'n i'n meddwl am hwnnw. Ond o'n i eisiau gorffen y tymor
wrth sôn am Iesu Grist, fod i'r sylfaen ynddo. Yn y fan yna, da ni yn dechrau ac yn y fan yna, da ni'n gorffen hefo'r arglwydd Iesu. Fod i'n gwaredwr, fod i'n brenin, fod ydi yn harglwydd ni. Ac felly dyma'r geiriau o y llythyr at yr Hebreaid, y 12fed bennod yn dod i'r meddwl. O'r Olympics yn dechrau, ac yn y fan yma, da ni'n gyfarwydd ar geiriau, mae yna ddarlun o gemau yn digwydd. Mae'n amlwg bod pwy bynnag sgwennodd Hebreaid yn gyfarwydd a mynd i wylio chwaraeon. Oedden nhw'n hoffi gweld mabwl gampwyr, yn hoffi gweld pobl fel Usain Bolt yn rhedeg. Da chi'n gwybod y 100 metr yma mewn amser rhyfeddol o fychan. A be mae'r awdur yn neud ydy cymharu neu cyffelybu hynny i fywyd Cristnogol. A mae o'n deud am hynny gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas. Gadewch i ni na i fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa, rhedeg y ras, sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu awdur a pherffeithydd ffydd. Mae'r darlun o stadiwm, mae'r darlun o ras a pobl yn rhedeg mewn ras. Mae yna nod wedi gosod o'i blaen nhw, a maen nhw'n ceisio rhedeg mor effeithiol ac mor gyflym a phosib. Ac felly maen nhw'n taflu pethau sydd yn ei arafu nhw o'r neilltu mwyn rhedeg. Ac yn y diwedd, mae yna nod. A dyma'r darlun sydd yn cael ei ddefnyddio. Stadiwm, athletwyr, rhedwyr, torf, a bonllefau o gymeradwyaeth wrth wylio y person neu'r bobl yn rhedeg. Mae rhaid ni ddychmygu y sefyllfa honno. Dwi am sôn am 3 pheth, a dyma'r 3 pheth byddai'n sôn amdanyn nhw rwan. Yn y bywyd Cristnogol mae yna nod, yn y bywyd Cristnogol mae yna rwystrau, ac yn y bywyd Cristnogol mae yna ysbrydoliaeth. Mae yna lawer mwy y gallwn ni ddeud am y paragraff a'r adnodau yma, a dwi am gyfyngu fy sylwadau i'r pethau hynny yn unig. Yn y bywyd Cristnogol mae nod. A'r nod hwnnw ydy yr arglwydd Iesu Grist. Pan oedd athletwyr yn rhedeg, maen nhw'n deud mae rhaid chi gael nod 10 metr tu hwnt i'r llinell derfyn. Fel nad ydych chi'n stopio cyn cyrraedd y llinell derfyn, ond bod chi'n rhedeg trwy y llinell derfyn ac yn dal eich cyflymder. Y nod yn y bywyd Cristnogol ydy yr arglwydd Iesu Grist. Fo ydy'n gwaredwr ni, fo ydy yn esiampl ni, fo ydy yn cyrchfa ni, y man lle da ni'n mynd a'r man lle da ni isio bod. A mae'r awdur yn dweud pam na fod i'r nod, oherwydd mae fo ydy awdur a pherffeithydd ffydd. Mae'n ddiddorol bod Beibl.net yn cadw'r elfen athletau yn y fan yma ac yn dweud fe ydy'r pen campwr a'r hyfforddwr sy'n perffeithio'n ffydd ni. Mae'n dal at y darlun o redwr a ras ac athletau. Pen campwr, da chi bo? O na faswn ni'n gallu rhedeg fel Usain Bolt. O na allwn ni bropio yn y 70au fel Graham Price fy arwr rygbi fi. O na gobaith i mi ochr gamu fel Gerald Davies, da chi bo? Rhedeg trwy bethau ni'n ei drwmdyn nhw. Pen campwr. Iesu di'r pen campwr. Fod i'r un perffaith, yr un godidog, yr un da ni i efelychu a'i addoli, a'i garu a rhoi yn ffydd. Awdur a pherffeithydd fy ffydd. Fod i awdur y ffydd Gristnogol. Trwyddo fo, mae yna iachawdwriaeth i ddod i berthynas hefo Duw. A da ni'n rhedeg yn cadw ein golwg ar Iesu Grist. Ynddo fo mae'n gobaith, ynddo fo mae'n llawenydd, ynddo fo mae'n maddeuant, ynddo fo yma bywyd tragwyddol.
ynddo fo mae'n gobaith ni am byth bysoedd. Falla bod Paul yn meddwl wrth baratoi nid Paul, sgwennodd hwn, awdur llythyr at yr Hebreaid yn paratoi ac yn meddwl am y stori yn Niwmeri 21 a'r sarf bres. Da chi'n cofio, mae gynnau'r adnod yn y fan yma ar y sleid nesaf. Dyw yn deud wrth Moses, gwna sarf a'i osod ar y bolyn. Chi'n cofio yn y stori, ond na seirff gwenwynig, nadroedd gwenwynig wedi dod ac oedden nhw'n brathu'r Israeliaid. A dyma Dyw yn deud, gwna sarf neidar a'i gosod ar bolyn a bydd pawb a frathwyd yn edrych arni yn cael byw. Felly gwnaeth Moses sarf bres a'i gosod ar bolyn a phan fyddai rhywun yn cael ei frathu gan sarf, byddai'n edrych ar y sarf bres ac yn byw. Mae Ioan yn penod 3 adnod 15 yn dydy'n sôn am yr adnod yma yn ei efengil. Ac fel y dyrchafodd Moses sarf yn yr anialwch, felly y mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu. Canis felly carodd Dyw y byd, mae adnod 16 di honno, cadw golwg ar Iesu. A dyma di anogaeth Hebreaid. Peidiwch â gadael i bethau dynnu'ch sylw chi oddi ar gariad Dyw yn Iesu. Mae yna brofiadau, mae yna amgylchiadau, mae yna bobl, mae yna bethau yn mynd i dynnu'ch sylw chi oedd ar Iesu. Ond peidiwch â caniatáu iddyn nhw. Cadwch eich golwg ar Iesu, beth bynnag sydd yn digwydd. Nes i gychwyn yng ngweinidogaeth yn Wrecsam, a bryd hynny wrth ymyl capel Ebeneser, mi oedd ganddo ni'r adeilad hyfryd yma. Mae'n esiampl o didog o goncrit yn y 60au. Tŵr heddlu Wrecsam. Am ryw reswm, dydy o ddim yna bellach oherwydd yn gynt yn y flwyddyn ddaru nhw dynnu fel awr. Ond fel gweinidog, pan o'n i'n Wrecsam yn cychwyn, oedd hwn, mae'r capel ochr draw i'r adeilad yma lle, neu mi oedd y capel. Mae'r capel hefyd wedi dynnu lawr Ebeneser Wrecsam, a mae tŵr heddlu wedi cael ei dynnu lawr. Ac o'n i'n mynd i'r gwmpas yn ymweld â bugeilio, a o'n i'n mynd ar goll. Ond be o'n i'n gallu wneud yn Wrecsam, o'n i'n gwybod y ffordd o'r capel adra. O'n i'n chwilio am y tŵr heddlu. O'n i'n gallu dod allan o'r car a sbecian, ac o'n i'n gallu gweld lle oedd y tŵr heddlu. Oedd y tŵr heddlu'n arwain fi at y capel Ebeneser. Ac o'r fan honno, o'n i'n gallu mynd yn ôl gartre. Cadw golwg. A dyma'r awgrym yn yr adnod yma, ynde. Rhedwch y ras heb flino, gan gadw'ch golwg ar Iesu Grist. Cadwch eich llygaid ar yr arglwydd, a fyddwch chi ddim ar goll. Cadwch eich llygaid ar yr arglwydd, a mi fyddwch chi'n ffeindio'ch ffordd adre. Cadwch eich ffordd a'ch llygaid ar yr arglwydd, ac fyddwch chi'n profi cariad a maddeuant Duw. Pwynt cyntaf, yn y bywyd Cristnogol mae yna nod, a'r nod ydy Iesu Grist. Wedyn yr ail beth ydy, yn y bywyd Cristnogol mae yna rwystra. Pethau sydd yn mynd i'n stopio ni gyrraedd y nod. Pethau sydd yn mynd i'n hatal ni rhag edrych a cadw golwg ar Iesu Grist. Byddai'n gwylio pobl yn rhedeg o amgylch Parc yr Hath, a mae o di mynd yn ffasiynol iawn ar hyn o bryd i gario pwysau chwanegol. A maen nhw'n gwisgo fest hefo darna fetal yn nhw, mwyn rhedag o gwmpas, pawb at y peth y bor, wrth ydyn, mwyn iddyn nhw cael mwy o bwysau i redeg, i fod yn gryfach ac yn fwy ffit. Ac yna pan maen nhw'n mynd i wneud ras, maen nhw'n tynnu y 2 neu 4 neu 6 kilo i ffwrdd. Maen nhw'n bwrw o'r neilltu y pethau hynny sydd yn ei harafu nhw, fel i bod nhw yn y 5K neu'r 10K na'r marathon yn gallu rhedag yn fwy rhydd ac yn ysgafnach eu traed. A da ni'n cael darlun o hynny yn y fan yma. Lle mae yr awdur yn sôn am
gadewch i nina i fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a'r redeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Mae yna bethan yn natur yn hunan sydd yn rhwystro ni. Mae yna demtasiynau yn y gymdeithas sydd yn rhwystro ni i ddilyn a rhoi ymroddiad a ffyddlondeb llwyr i'r arglwydd Iesu Grist. A mae rhaid ni trio delio hefo nhw. A bwrw nhw o'r neilltu, fel yn bod ni'n gallu rhedeg y ras at y nod yn ysgafnach ac yn gynt ac yn fwy chwymwth. Emyn Pant y Celyn ynde, mi wyraf weithiau ar y dde ac ar yr aswy hen a'r Cymraeg am chwith ydy aswy law. Am hynny arwain gam a cham fi i'r baradwys draw. Mae yna bethan tynnu chi oddi ar lwybr yr Iesu, i'r chwith, i'r dde. Ond cadwch eich llygyd ar Iesu gan fwrw o'r neilltu y rhwystrau a'r pechod sydd yn eich maglu mor rwydd. Magl ydy trap ynde. O'n i'n arfer meddwl na baglu oedd hwn. Ond magl, da chi'n gosod magl i ddarl sgfarnogod yn y cae sydd yn eich maglu, pechoda sydd yn eich trapio chi. Dyna di darlun yma sy'n eich magl. Da ni'n gwybod am y pethau hynny yn y natur ac yn yn personoliaeth ni yn hunan. Arferion drwg, pleserau anaddas, eilunod slei, hunanoldeb yn calonna, y natur negyddol ni yn hunan. A maen nhw'n tynnu ni oddi wrth yr Iesu. A mae'r arglwydd yn dweud, deliwch efo nhw. Cydnabyddwch eich gwendid ac agorwch eich hunan i gariad Duw ac i waith yr ysbryd glân fel bod chi'n gallu rhedeg yn fwy chwym. Bwrw ymaith bob rhwystyr. Ac wrth gwrs yn yr arglwydd Iesu, da ni'n cael cymorth arbennig i wneud hynny. Byddwn ni'n cymuno yn y munud. Oherwydd fod Iesu wedi delio hefo'r pechod ynde, ar y groes. Wedi cymryd y drygioni a'r tywyllwch arno fo'i hun ac wedi marw yn lle, fel yn bod ni'n rhydd i gadw golwg arno fe, fel yn bod ni'n rhydd i'w ddilyn ef. Trydydd peth ydy, yn y bywyd Cristnogol, mae ysbrydoliaeth yn yr Iesu. O'n i'm yn siŵr o'r gair ysbrydoliaeth, ond nes i aros hefo fo yn y diwedd. Mae'n cyflwyno ysbrydoliaeth neu anogaeth yn y fan yma mewn ffordd arbennig. Dyma eiria fo, mwyn profi'r llawenydd oedd o'i flaen, dyma fe'n dal ei dir ar y groes gan wrthod ystyried y cywilydd o wneud hynny. A bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar yr ochr dde orsedd Duw yn y nefoedd. Meddyliwch sut wnaeth ddiodde'r holl wrthwynebiad gan bechaduriaid. Newch chi wedyn ddim colli plwc a digaloni. Pan da ni'n edrych ar Iesu, da ni'n gweld ei harddwch, a'i berffeithrwydd, a'i gariad, ei esiampl, ond da ni hefyd yn gweld ei ddioddefaint o. Da ni'n meddwl am farwolaeth yr Iesu wrth gymuno hefo'n gilydd. Bod ni'n cofio'n arbennig am ei farwolaeth o a'i ddioddefaint o. Dyma fo'n mynd i'r groes yn wirfoddol dros yn pechoda ni oherwydd bod Duw yn caru ni. Da ni'n gwybod bod Duw yn caru ni oherwydd Iesu ar hyn a wnaeth. Dioddef yno mwyn dod â maddeuant a pherthynas newydd a llawenydd gyda Duw. A heddiw mae o wedi atgyfodi ac yn eistedd ar law de Duw. Mae Iesu wedi rhedeg y ras heb ddiffygio. Mae di rhedeg y ras yn berffaith ar y ddaear yma. Ac yn ei ddioddefaint, da ni'n gweld cariad Duw. A mae'n fyrio'r hyn a sylweddoli hyn yn golygu peth arbennig i ni. Mae ffydd Gristnogol yn delio hefo dioddefaint mewn
ffordd arbennig iawn, gwahanol iawn i fyd seciwlar yn sicr ac i grefyddau eraill. Mae yna lyfrau swmpus wedi cael ei sgwennu am ddioddefaint. Dwi eisiau deud un neu ddau o frawddegau am ddioddefaint. Mae dioddefaint yn y byd yn peri gofid ac ansicrwydd i bobl yn aml iawn. Da ni wedi gweld yr haint yma yn chwipio drwy'r cenhedloedd yn do. Pam bod yna gymaint o ddioddefaint? Mae'r Bibl yn disgrifio y rheswm am hyn fel bod y byd a'r greadigaeth a dynoliaeth yn amherffaith. A mae'r disgrifiad ohono fo'n llyfr Genesis yn dydi o cwymp oddi wrth y ras, bod ni wedi anifuddhau i Dduw. A nid yn unig bod ni wedi niweidio, ond bod y greadigaeth i gyd wedi cael ei niweidio. Mae'r cwbl yn amherffaith. Sa ddim byd perffaith yn bodoli o'n cwmpas ni. A mae rhaid cofio hyn oherwydd nid cyfres o weithredoedd drwg ydy pechod, ond cyflwr y greadigaeth. Mae o fel salwch yna ni ac o fewn i ddynoliaeth a'n calonna ni. Chyfo, mae pobl yn sôn weithiau am karma. Mae di mynd yn ffasiynol sôn am karma, do. Egwyddor karma ydy, os ydw i'n dwy'n rhywbeth heddiw, fori fyddai'n cael damwain car. Karma. Ond da ni'n gwybod ydy karma ddim yn wir. Oherwydd mae yna bobl dda sydd yn diodda. Mae pobl yn licio sôn am yin a yang, yr egwyddor ddwyreiniol Tsieineaidd, lle mae yna ddau fath o bwer yn brwydro hefo'i gilydd. Ac os newch chi fod yn ddrwg, fyddwch chi yn diodda yn y byd yma, os fyddwch chi'n dda, fyddwch chi'n cael bendithion. Ond da ni'n gwybod ydy hynny ddim yn wir. Mae pobl dda yn gwynebu bywyd anodd a llawn anawstera. A mae yna bobl ddrwg sydd yn cael bywydau rhwydd ac ar ben i digon. Egwyddor yr efengil ydy bod ni'n byw mewn byd amherffaith. A na'n cyflwr ni ydy hwnnw. A da ni'n gallu ymddwyn yn berffaith fel oedd dymuniad Duw. A mae sylweddoli hyn yn help i ddeall bod pobl eraill a ni yn amherffaith. Yn gallu bod yn wirion ac yn hunanol ac yn ddrwg ac yn syrthiedig. Mae o fel, dwi'n gwybod os da chi mewn i ddaearyddiaeth, dwi'n gwybod bod un ohono chi mewn i ddaearyddiaeth, platiau tectoneg o amgylch y ddaear. Mae yna 7 prif blat tectoneg ym mhromen y ddaear yn does. A mae'r rheini'n symud ar ganol poeth y ddaear. Ac oherwydd hynny, rhwng y platiau'n rwbio ac yn symud ac yn gwthio'n erbyn i gilydd, da chi'n cael daeargryn fai a llosg fynyddoedd a tsunamis ac yn y blaen, a trychineba oherwydd amherffeithrwydd y ddaear a'r platia yn rwbio yn erbyn i gilydd. A dyna sydd yn digwydd yn cymdeithas ni. Mae o'n fyd amherffaith. A mae dyrgioni'n dod i'r amlwg. A mae dioddefaint yn dod i'r amlwg. A dyma pam fod Duw wedi dod i'r byd yn Iesu mwyn delio hefo hyn i gyd. Mwyn delio hefo'r amherffeithrwydd. A'r pen draw ydy bod Duw yn adnewyddu y cwbl. Yn adnewyddu y ddaear newydd a'r nef newydd drwy yr arglwydd Iesu ac yn dod â cwbl yn ôl i fel y dyliaf o fod. Dioddefaint. Ac fel Cristnogion mae gair Duw yn dysgu ni fod dioddefaint yn brawf arna ni. Mae o'n gallu cryfhau yn ffydd ni mewn ffordd ryfedd. Di'r byd ôl fodern ddim yn deall hyn ac yn credu hyn, bod mynd trwy anawstera'n gallu cryfhau yn ffydd ni yn yr arglwydd. Ac yna peth arall a ddysgu'r am ddioddefaint ydy fod gwell i ddod i bobl Iesu Grist.
Rhagflas ydy'r bywyd hwn i'r byd a ddaw. Mae Paul yn dweud mewn un man, rwyf fi'n cyfrif nad yw dioddefiadau'r presennol i'w cymharu â'r gogoniant sydd ar gael ei ddatguddio i ni. Hyd yn oed yn dioddefaint, da ni'n gallu bod yn positif ac yn obeithiol, oherwydd bod yna lawer gwell i ddod drwy ras Duw tuag ata ni. Ac yn olaf i gloi, mae dioddefaint yn dangos, dioddefaint Iesu yn dangos cariad Duw tuag ata ni. Mae'n golygu fod Iesu wedi dioddef mwyn dod â cymod rhyngon ni a Duw a llawenydd i'n calonna. Mae hefyd yn golygu fod Iesu yn gallu cydymdeimlo gyda ni yn ein dioddefaint, oherwydd i fod o wedi dod i'n plith. Adnod i gloi o Eseia 53 eto, ein dolir ni a gymerodd a'n gwyledd ni a ddygodd, a ninnau'n ei gyfrif wedi glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwng, ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein canweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Dioddefaint yn dod â gobaith a maddeuant. A dyna tri pheth yn y bywyd Cristnogol mae nod, yn y bywyd Cristnogol mae rhwystrau, ac yn y bywyd Cristnogol y mae ysbrydoliaeth. Rhedwch y ras a peidiwch a blino mwyn i enw. Amen. Fe ganwn yr emyn nesaf. Ar ôl yr emyn, mi fyddwn ni yn cymuno hefo'n gilydd. Felly, os da chi wedi dod â bara a diod, gewch chi fynd i'n ôl nhw. Ar yrfa bywyd yn y byd a'i throion embyd hi, o ddydd i ddydd a ddawodd ef, o leini'r nef i ni. Dewch i ni ganu trwy yn mygyda.
Fe hoffwn ni wahodd pawb sydd yn caru yr arglwydd Iesu ymuno gyda ni wrth i fwrdd sanctaidd. Os ganddoch chi fara a diod, gewch chi'w gyfle i'w tynnu nhw allan yn awr. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Gan edi farhau am ein pechodau, deiwn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi ei maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwyn yn arwyddion o'i aberthef drosom, unwaith ac am byth. Deiwn felly yn llawen a gostynedig, gyda meddyliau agored gan fod holl gyfrinachau ein calonnau yn hysbys i Dduw. Deiwn yn waglaw gan bwyso'n unig ar aberth Crist. Deiwn mewn ffydd at ein gwaredwr, oherwydd ynddo ef tosturiodd wrthym ni gan ei draddodi drosom ni. Ynddo ef caiff y gwan nerth, y lles gadfywiad, y trist bob diddanwch, y diobaith hyder, a'r pechadur faddeuant. Trwy ras Crist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fe nerthir i wrthwynebu cynllwynion y diafol, i drechu galluoedd y tywyllwch, ac uno mewn moliant gyda thyrfa'r gwaredigion sydd bob amser ym mhresenoldeb Duw. Fe hoffwn ni petasach chi yn cyd-darllen gair o gyffes hefo fi. Bod ni'n dod ger bron Duw ac yn cyffesu ac yn sylweddoli bod maddeuant i ni'n llwyr yn yr arglwydd Iesu. Newch chi ddarllen y geiriau hyn os gwelwch yn dda. Os da chi'n dymuno, wrth gwrs. Cyffeswn o dad i ni dorri dorchmynion, gan ddilyn ein ffyrdd ei hunain. Cyffeswn i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Rydym wedi gadael heb i gwneud y pethau y dylem fod wedi gwneud. Rydym wedi gwneud y pethau na ddylem ei gwneud. Rydym wedi gwastraffu dy roddion a phorthi ein trachwant, gan anghofio'r anghennus a'r sâl. Buom yn ofer yn ein meddyliau, yn ein geiriau'n greulon, yn ein gweithredoedd yn hunanol. Mwyn dy enw mawr trigarha wrthym, ac mwyn Crist a'i aberth drud, madda i ni ein holl bechodau. Cymer ni nawr wrth i ni edi farhau am ein drygioni, a nertha ni i gerdded y lwybrau, gan i fyddhau i thewyllus. A mae'n hyfryd bod yn ymwybodol, da chi fod, da ni gyd yn gwneud pethau gwirion, bod maddeuant i'w gael yn yr arglwydd Iesu, llwyr ac yn gyfan gwbl. Cyn i mi weddio yn fyr, cyfeirio at yr rhai hynny sydd ddim wedi bod yn hwylus, Megan Griffiths Cincoed wedi bod yn yr ysbyty, mae bellach gartref yn ymgryfhau, ond yn teimlo chydig yn sigledig ar ei thraed o hyd. Arwel Williams wedi derbyn triniaeth ac wedi cael pacemaker i gynorthwyo i galon. Mae o gartre, dydy o ddim yn teimlo yn gryf ar hyn o bryd, ond da ni yn dymuno yn dda iddo fo. Oeddan ni'n gweddio drostyn nhw'n os lun yn y cwrgweddi, a gobeithio bydd o'n y dyddiau nesaf yn cael adferiad iechyd. Hefyd y Seren Ann, oedd Seren wedi cael siom yr wythnos dwytha, oherwydd bod nhw'n meddwl bod nhw wedi cael aren iddi. Da chi bwysgyn Seren ddim aren, a maen nhw'n disgwyl am drawsblaniad. Ac fe aeth i'r ysbyty, ond gweitha'r modd doedd yr aren oedd ar gael ddim yn addas ar ei chyfer hi. Felly, da ni'n meddwl amdanyn nhw, fel teulu all Reian fynd yn ôl gartref a deud bod gweddia a cefnogaeth cynulleidfa Ebeneser
hefo nhw fel teulu, a gweddio y byddan nhw'n cael aren yn fuan ar ei chyfer. Da ni'n cofio hefyd am yr henoed sydd yn gaeth i'w cartrefi, ac un Rosalyn Bowen sydd yn gaeth i gartref golfal tu enfys. Mae Rosalyn yn rhy fas, mae cho hi wedi mynd yn llwyr, ond drwy ryw ryfeddod mae'r corff yn parhau. Da ni'n cofio am yn aelodau hun wrth weddio. Felly, cyn cymuno, gawn ni weddio. Arglwydd, da ni diolch am gyfle i droi ata ti wrth gymuno gyda'n gilydd. Yn bod ni'n cofio am aberth rhyfeddol a bendigedig yr arglwydd Iesu dros yn pechoda ni, mwyn yn cymodi ni hefo ti dy hun, mwyn maddau ni yr pesa hynny sydd yn dieithrio ni oddi wrtha ti, a bod ni drwy Iesu yn cael yn derbyn ger dy fron di. Gad i ni gymuno prynhawn yma yn ystyrlon ac yn ofalus, ni yn ddefodol ac ar frys, ond gan ystyried dy gariad a dy ras, cwbl syfrdanol yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yma rhyw ddirgelion rhy ddyrus sy'n ti ddyn, ac nid oes all ei datrys ond diwdod mawr ei hun. Ac weddiwn wrth i ni blygu ger dy fron di yn edifeiriol, y byddwn ni yn cael yn sancteiddio gen ti drwy yr ysbryd glân, ac y byddi di yn tyfu ni fel dilynwyr a disgyblion i'r arglwydd Iesu. Y byddwn ni'n tyfu yn debycach Iesu Grist mewn meddwl, gair a gweithred, yn dy wasanaethu ac yn dy garu di yn llwyr, ac hefyd yn gwasanaethu a charu ein gilydd fel eglwys Ebeneser, ac yn tystio i'r cariad hwnnw o fewn i'r gymdogaeth yng Nghaerdydd ac yn y cyffinia. Da ni'n cyflwyno rhai hynny sydd yn sâl yn plith ni, rhai sydd wedi derbyn triniaetha yn ystod yr wythnos dwytha, rhai eraill nad ydw i wedi i henwi sydd yn teimlo yn wan, sydd yn teimlo ddim yn gant y cant ar hyn o bryd. Neu di gau dyfreichia llawn cariad o'i cwmpas nhw a llenwi nhw a ffydd yn yr arglwydd Iesu, fel i bod nhw'n gallu cadw golwg ar yr arglwydd Iesu, doed a ddelo, a chanfod nerth, a chwmniaeth, a chyfeillgarwch, ac atgyfnerthiad yn y fan honno. Ac yn awr, fe weddiwn y bydd y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a ddrylliwyd trosom, a'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd erin mwyn. Yn enw Iesu Grist. Amen. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd by'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch efeau, torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch, gwnewch hyn i gofio amdanaf. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn.
Gawn ni ganu un o fy hoff emynaf i gloi. Pant y celyn, yn Eden, cofiaf hynny byth, fendithion gollais rif y gwlith, syrthiodd fy nghoron wyw. Y cwymp, colli bendithion, colli perthynas, y goron yn syrthio. Ond buddigoliaeth Calfari, enillodd hon, cael y goron yn ôl drwy Iesu, mi ganaf tra bwydd byw. Dewch i ni ganu trwy'n my gyda yr emyn olaf. Diolch i chi am eich cwmni pnawn 'ma, a diolch i chi am eich cefnogaeth drwy gydol y flwyddyn mewn amrywiol ffyrdd. Ac yn y mis nesaf, gael dymuno yn dda i chi fel eglwys wrth i ni fel teulu cymryd seibiant yn ystod mis Awst. Gael diolch i Helen ac i'r tîm glanhau am y gwaith yn paratoi y gwasanaeth. Ac ar y diolch arbennig i Tudur ac i Ryan. Maen nhw drwy yr wythnosau wedi bod yma yn ffyddlon efo'r technoleg yn y cefndir yn gwneud siŵr bod y cwbl yn gweithio yn ddi-ddramgwydd. Felly Ryan a Tudur, diolch o galon i chi am eich holl help. Ac adewch i ni gyd adrodd y gras efo'n gilydd. Gras sy'n hadwy Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd o a bod gyda chwyrwch o'r awr hon i byth. Amen. Gewch chi ddathan i gymdeithasu a tynnu'r gêm y gyda mae'n ffwrdd.